Ég hérna með tónlistakonunni Soley og hún að fara að spila á Sónar Reykjavík hátíðinni. Hvernig leggst þetta í þig? Bara frábærlega. Hefurðu heyrt þessa hátíð eitthvað áður? Jú, ég hef nú heyrt af henni, ég hef aldrei farið. Mm-hmm. En hún hljóma mjög spennandi. Mikið á svona, hvað segir maður, svona spennandi atriðum alltaf og einhverju sem maður hefur ekki heyrt af líka. Alltaf að sjá einhver atriði þetta sem maður búin að spotta út í dagskránni? Ég búið mjög lélega að skoða dagskrá, en ég með langa til að sjá þannig að square púsar, það eitthvað. Svo sá ég James Blake hérna í fyrra í Hamburg, það var alveg trillt sjó, hann mjög spennt að sjá það. Hvað hans að frétta þér? Hvað ertu búin að vera að bauka og hvað framöndan? Ég búin að vera sem sagt, að taka upp nýja plötum núna og er að vinna í því sjálf og hann bara leiðandi bandaríkinn eftir tvær vikur. Hvað ertu að fara að gera þar? Ég bara að fara á mánaðartúr, tónleikaferðalag. Fara hérna til, það hátí sem heitir South by Southwest í Texas, Austin. Og svo bara eitthvað, til New York, ég veit ekki. Ertu að fara með einhverjum í þessa tónleikaferði? Er þetta þín eigin headline túr? Já, þetta svona bæði og. Ég bæði að fara, sem sagt, við flýg út með Retro Stefson og FM Belfast. Og við spilum þar tónleika í Washington, byrjum þar. Og svo er svolítið mikið af íslenskum böndum sem sagt í kringum sáðbasa vestháttíðina og eitthvað. Þannig ég verði eitthvað að spila eitthvað með Ásgeiri Trausta í Boston. Ég bara eitthvað. Ætlum að verði ekki alltaf að hitta einhvern svona random íslendinga og spila með. Það verður röglega miskinlegt. Já, og hvenær ætlarðu að koma út næstu plötu heldurðu? Ég ætla að reyna að koma henni út svona kannski seint á þessu ári eða sem sagt snemma á næsta. Eftir ár. Hvað ætlarðu að bjóða gestum Sónar upp á? Verður dagskráin efnið að síðustu plötu og eitthvað nýtt eða? Ég ætla svona að spila þetta eftir eyrun, sjá hvernig stemningin í fólki. Mm-hmm. Þannig bara svona, já. Á hvaða degi ert þú að spila? Ég er að spila á föstudeginum, 15.